I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. You're so hot, teasing me. Ano na, boy? Kumusta na kita, boy? Oo. Natawa rin yung audio, boy. Wala talaga, boy. Ay, gwa na. Pero linipat mo digdi, boy, sa number 4. Iyo manggiraray, boy. Wala manggiraray, boy. Boy, ano? Maray na hapon. Good afternoon, tabi. Merindal na. Merindal. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Good afternoon po, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Kami po naglaom na kamugabos. Ayos. Welcome po sa programa. Hangad po kitang alas 4 ng hapon. Magsarabay-sabay lamang kitang mag-istorya. Nin mga samno sa pagkabuhay nin tao. 3:15 na, madaliw ng oras, adik. O sandali lang, taaramon ta daw mga tugang ang latest na mga pangyayari. Diyan po sa tuyang kapalibutan, kasaway po si Jimmy Nasalita. Sa tuya, tabing Chief of Reporter. Jim, good afternoon, Jim. Pasok. Kami, Jim. Yan, Jimmy. Jimmy. Number one. Come in, Jim. Jimmy. Hello. Hello. Come in, Jim. Hello. Yes, BP, natuldo ka na Ah. sa mga agam-agam na posibleng sumakat sa probinsya o dito sa siyudad Canligao, si Mayor Nando Gonzales. Sarong bulsa man sana na upot sa Kamisolinyata, BBP. Ligaw, Mayor, manggiraray siya. Aha, okay. Nakapile na and forever siya nag-file pan certificate of candidacy. Tinirepon sa mga barangay kapitan. Nag-KP konsulta, mga SK official, barangay captains, and pinagapot niya kung conforme pasindan na si pagpadagos ang sayang serbisyo. Bigapot saro-saro na mga punong barangay dito sa siyudad Canligao. And gabos na presente, gabos suportado, thumbs up sinda, manwaduang kamot kung pwede pa nga ni diabetes. Ayon. Di after ka to, consultation sa mga kapitan, nag-file na kan sa ng certificate of candidacy. And Vice Mayor niya. So dati, si Vice Mayor Yip David. Ayun. Karoon nung tatabi BP, ipasa ko ang linya sa imo. Dahil akong monitor, dahil may monitor, di lang makakita kong audio. Si Mayor Nando Gonzales, kan siyudad Canligao, nakafile na kan sayang certificate of candidacy. BP, si Mayor Nando Gonzales. Hello, Mayor. Mayor, maray na hapon po. Yes po. Good afternoon, Mayor. Si Henry po ini sa DCGB. Yes, sir. Apo, Ayor, finally po, nakapag-file na palang kamukan sa imong COC, no? Ano po ang sa imong mensaheng ngunyan sa mga taga-syudad ni Ligaw? Doon nagkasararo kami na siguro nagkasurundo kami Apo. na marilihir ako. So Vice Mayor ko, marilihir man. Apo. So mga kagawad din for re-election, marilihir man. Ako, nagkuha kami kay mga ibang kung nagtapos naman sa linahan. Apo. So, iguan na kami kay line-up kompleto. Kaya, nag-file na kami. So,
yun ay tumahalat na lang kami kang campaign period. Aha. Nga ni makapagpaliwanag sa mga tao Mhm. ang samuyang plataforma Aha. ng gobyerno, ang samuyang mga proyekto, Mhm. ang samuyang mga kaisipan sa pagpaunlad, Opo. pagkaray kan kabuhayan ng mga tao digdi. Ayun, opo. So gusto sabihin tabi, Mayor Chunando, nakabado ka pong unyang kisalo sa nang bulsa. Ano po? Ano, yun. Okay. Adi, pangpirang termo na po ngunyan sa Ligaw City, tabi, Mayor? Mangdo ako ini, pero nag-3 terms na ako kay itong mga panahon. Iyo po. Tapos Oo. ngunyan, nagbalik baga ako last year. Yes, last 2 years yes. ago, nagkandidato ako para mayor ng Gana ako. Yes. Tumarilihir ako ngunyan. Opo, oho. Yeah. Sa observation may kaya tabi Mayor sa imong pagtugo po bilang alkalde nagpadagos po na nag-asenso ang Ligaw, sinyal na nagdakol ang mga government offices diyan, negosyo as iba pang mga improvement tabi kan sa tuyang syudad. Ano po ang gari priority mo pa tabi na gusto mangyari tabi in the future in kaso ko di ka mailihir giraray bilang Mayor? Papadagos mi ito. Gusto mi talagang ma-establish ng Ligaw as a center. Yeah. Both for commercial and government center. Yes. Kami baga nasa sentro kan Bicol, pinaka-sentro Iyo Ligaw. baga. May advantage kami to West Coast, East Coast, North, Opo. South. So we'll continue this, pero may ang dakulang pagtutukan ni Opo. ang kwestiyon ka ng agrikultura. Ang sumiligli, bawat farmer, mabuhay kimaray. Tama. Kaya kimaray na produkto, Mhm. kimaray na pag-aani, Mhm. so kung masuportahan ni kimaray, tangani, mabuhay man sinda kimaray. Tayo man baga nauingwa Yes. sa tuyang yes. pagkaon. Yes. Pero dahil taman Oo. sinda pwedeng garo bagangon yan, ang mga paratanong ta, garo na uudyan lugod. Iyo. Samantalang, sila ang dapat naka-asenso ta. Opo. Pagkaon ta ba ngayon, sinda ang nagigibo, Tama. pagkatapos sinda ang udyan, dahil man pwede siguro. Kaya kami sa Ligaw, titawan may kinakulang oportunidad na makaunlad, ini yung sa uyang mga para sa agrikultura. Aha, Kaya ba na sa aha. mga parasira, Mm. kaya ba naman so dyan sa mga countryside development, intiro Opo. na sabay-sabay na. Mhm. I see. Opo. Ano pa tabi, Mayor, ang garipigihiling mo na pwedeng madara mo pa dyan na mga opisinang pangrehiyon ta? Kundi ako nasasala po, ang latest ngunyan, so BIFAR po, malipat na po dyan sa di ba? Regional Office. Yes, iguan na kami kay several na gustong nag-interest. Pareho Opo. kan OWA, Yan. pareho kan Labor Department. Yes. Tumaan. Mhm. Iguan man kami kay mga government agencies sa PMP, sa Bureau of Fire. Yeah. Yeah. Iguan man kami kay mga nagkapipira pa. Mhm. So, marayang nagiging response sa muya, digdi sa Ligaw. Mhm. Sa pipakarami talaga kimaray, yun Yeah. yung sa muyang government center. Opo. So, pagkatapos yung mga services, mga support services, kompleto man. So, Yeah. siguro, paghiling ko lang, pag napakarami ni Kimaray, Opo. makapagdagdag pa kami. Yeah, Yung mga yeah. ma-interest din sa Ligaw. Nagbunga tabi, Mayor, sumagayon na tandem nun ni Kong Didi, sa Ligaw City, Iyo. buda sa 3rd District, Canalbay. Iyo. Tapos hindi, dakulang suporta sa mo. Yeah. Kuhan talaga siya sa development may kaya po talagang yaon siya sa talagang nakasupport siya sa mo yan sa Opo. likod ni. Opo. Kaya nagiging magayon ng tandem ni kasi pareho naman ng pagtanaw mi Oho. countryside development kan mga saluday na tao, Yan. mga paratanom, mga parauma, Mhm. kasabay na rin ang paranegosyo, Opo. ang mga sa transportasyon, Mhm. sa turismo. Mhm. Hindi ro napig sa sabay minam lalong-lalo na yun yung sa safety also, mga flood Yes. control. Yes. Yun ang Yes. importante kasi pag pang-floods nakakalistroso kinakulang sektor. Mhm. Mhm. So, yun inintiro, talagang nasa pipeline ni Didi. Opo. Ano pa lang po, Mayor, ang partido po nindong pigdalagan ano yan? National Unity Party kami. Ayun. Opo. Okay. Okay lang po. Opo. Okay lang po kung maraman kan mga taga-albay kung may na-identify na po kamo na gobernador na suportahan tabi sa maabot na eleksyon tabi, Mayor? Dahil pa kami, naghahanap pa kami matapos yung mga filing, Opo. tapos intiro. Oho. Kasi igwa pa baga ki oras na Yes. mag-file. Yes. Kunya, pag natapos na yan intiro, ma-evaluar kami, Oho. imahiling kami kung si siyang gobernador tugma
kansa mo yung mga programa. Yan. Ayaw man ang. Correct. Saro lang. Correct po. Depende sila nagkakaiba sa pag-isip. Yes. Dapat saro kamong direksyon nga ni Mari ano ang Yeah. progreso kan sa tuyang syudad budak kang probinsya. Iyo po. Okay, ano po Mayor amin sa himo ngunyan sa nagdadagog ng mga Tagaligaw? Go ahead Tabe. Kaya sabi, gusto ko lang malaman nila na ako nag-file giraray na kung ano man sudating, ayaw man giraray ang sakuyang pagmasid, pag-iingwa, agad paghihigos, Opo. sa karahayang Kaligaw. Yan. Very good. Padagos Okay. lang. Yes po. Good luck po Tabe Mayor. Mabuhay po kamo. Thank you very much po. Thanks, Opo. sir. Yeah, welcome po. Jimmy? Ayan, Tabi. Thank you so much, Tabi Mayor Tainando Gonzales. Natural, yaon digdian na suporta. Ang sayang mahal na esposa, si ex-mayor Linda Gonzales. Gari matawon, Jimmy. Gari matawon. Mensahe po nindo na sa pag-file girarengon yan for Mayor ni Tainando Gonzales. Opo. What can I say? Good afternoon What po. can I say? Hello Mayor, marin hapon. I expected him to file. Okay, thank you. Yeah, welcome po. Okay, so Welcome. dahil si Vice Mayor Jeff David agad ang taki suling line up ay na si Vice Mayor ay nagluwas na. Anyway, so kuwanta sa mga Sulinyada Jim. linyada da ito na ko sa mga linyada si Kagawad Dead na sana. Kasi si Vice Mayor Jeff David mensahe po nindo para sa mga taga-Ligaw and so line up pakisambit po kana line up tanganing maraman kan mga taga-syudad kung sisayan makumpuesto kan sanggunang panglungsod members. Henry po sangko sa DCGB. Hello Vice, maray na hapon. Hello, Sir Henry. Maray na hapon po Vice. Opo. Okay. Padagos po kitang maserbi sa Ligaw. Under po sa team ni Mayor Itainando Gonzales. Opo. Kan sa tuya pong Mayor, si Mayor Itainando. Ako po bilang Vice Mayor. And mga membros po ni Kansanggunian. Ugwa po kitang si mga incumbent po, si Councilor Amado Manlangit, Opo. Councilor Sherwin Kising, Councilor Ted Resivilla, Councilor Ana Manlangit, Councilor Felipe Alday, Councilor Steve Gonzales, and ang satuya pong ABC President Opo. ay malaban naman bilang membros, regular na membro ni Kansanggunian, si ABC President Jonah Peñalosa. And gwapa po kita si Shane Chua. Yan. Satuya din pong barkada and ang baguhan na malunsarman bilang konsyal. Opo. Pero po Vice na incumbent po na ano yan, baguhan pa na sa linya nindo? Ang incumbent po ay Anom. We have 6 and may tulo pong baguhan. Yung tulo pong baguhan si ABC President Jonah, si former City Councilor Joey Canyabiral and si Shane Chua. Opo. Yan. Yan po ang ano. Yan. Opo. Bali po, Magayumpuan. sa ngunyan po, siyam ang grupo ta bilang makonsihal. Under po sa muyang team ni Mayor Itainando Gonzales. Opo. Same lang po. Mas perming tiga sasabi ni Mayor Itainando, papadagos ta ang magayon asin matanos na serbisyo dito sa Ligaw. Opo. Nari para ko tabi Vice, magpun ka mo magtuko diyan gari magayon pantanim nindo kasi mayo nando ano. Sa mga po, para sa karahayan kan sa tuyang syudad. Iyo po, sa guide po di kan sa tuyang Mayor Itainando Gonzales, talaga pong wala po ibang tigtataram si Mayor kundi mapagsirbiyanta ang mga tao ng maray na serbisyo na dapat talaga para sa mga tao. Yes. Good luck po Vice. Mabuhay po kamo. Okay po, sir. Thank you po, Sir Andy. Thank you. Yes, welcome po. Thank you so much, Tabi. Yan si incumbent nag-file giraray for Vice Mayor dito sa Ciudad Canligaw, Jeff David. An sa inyo, saro ang kandidato for board member. Ako tunta ko nag-file na ini. Oy, madam, si Madam Gina Peralta, the three-term councilor kan Pioduran, sulusulong kandidato para sa board member sa partidong inyo. Pinag-file na po kamo si BP Henry po Sangko sa DCGB. Good afternoon Good afternoon po, board.
maray na aldaw. Medyo mainit ang aldaw ding man sa Albay. Yes. Nag-file na ako ng COC ko kahapon sa Comelec Albay, Kapitolyo. Board member po, ma'am? Oo, board member sa 3rd District. NUP. Under din kong Didi. Iyo. Gari, di pa po nagdadagdagan hanggang ngunya, sulok ka lang po, ano? Solo lang akong babae na nag-file ng COC. Maray nga ni, madam, ang sulong babae, tanakahiling gabos ang tawo sa imo. Sulok ka sa ng babae, ano? Amo tabi. Medyo positibo. Opo. Sana dire-diretso na po ang satong pagka-kayuning UNRWA para makapesto. Yeah. Opo. Ma'am, pasensya na. Pwede po maraman kung ano po sa imong background bilang sarong kandidato tabi? Ano po sa imong mga inot na kinaimbultuhan na trabaho tabi, ma'am? Siyempre, kung sakasakaling maswertehan at makaluklok ito sa pwesto, gusto ko sana magkakayuning komitiba patungkol sa mga kababaihan. Tama yung kinaptan ko nung sa tulog-turno ko sa pagiging konsehal sa bayan ng Piuduran. Nung munang magwila kita, nakakayon kita ng mga ordinansa, yung Guard Code, Women and Children's Code, usad yan sa patungkol sa mga serbisyo publiko sa kababaihan, sa mga fisherfolk, sa mga farmers, pati sa mga kaakisan. Iyan, very pati good. na rin gusto ko sanang makatabang sa progreso ni kan turismo sa tercer distrito. Iyan. At least po, so, experience mo duman sa munisipyo mo, ma-share mo lamang sa tuyang distrito, ano, inda sa mabot na aldaw. Iyo tabi. Opo. Kung uno man ang nagkakayon ako ng ordinansa resolusyon sa Banwang Piuduran, may dara ko sa atong distrito. Iyan. Pirang taong ka po na naging konsyal, tabi, ma'am? Bali, tulong taon ako mula 2016 up to the present. Ay, wow. Haloy-haloy. Malawak po sa imong experience sa legislation pala. Iyo. Ano? Iyo, tabi. Okay. Good luck po, madam. Mabuhay po ka mo. Salamat. Yeah. Salamat. And God bless you too. Yes po. Okay, Thank you so much po. Yeah. Okay. Good luck. Mabuhay. Thank you so much para board member Madam Gina Peralta. Jimmy Nasalita, TCGB News. Thank you, Jim. Okay, let's charge. Sa report, hali dyan sa Aluaz. I'm the one that... Bakit ibang lumalabas dito? Bakit ibang lumalabas? Everybody in the world likes chocolate. Woohoo! We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you bad. But we don't care about that. Now come on. Anot no. Mama, she said roly poly. Papa, you say holy moly. Everybody want a chocolate. Kay Henry M kita. Candy, candy. Sa Pinky on mo, baby. Kay Henry M. Kamugabos. Ayos. Choco, choco. Joshua Bino. Nasa linya. Kamin, Joshua. Good morning. Good afternoon. Yes, good afternoon. Dito, good afternoon sa mga parangkabay. Ano naman ako dito naka-antabay sa laog kan Comelec Daraga Office kung sa Presidente Ginita BP Henry nagpa-file kan sa iyang kandidatura para konsehal si Ngunyan Vice Mayor Bobby Magalona. Dati mantinido siya. Mantinido siyang konsyal. Balik sa pagiging konsyal tabi ni BP Henry. Ang sayang kadalaganan pag-abot ng taong 2025. Nasa final step na ini, pagka-oron ka ini, si election officer Andy Toledo and kay Bahan ni Magalona. Ang sayang man ng mga supportadores and mga kapamilya solo ining nag-abot kiti sa Comelec office. Si Magalona tabi ni Henry. Nasa linya da ini ni Mrs. Romela Baldo under Lakasi Andy Party. Saro ini sa mga konsyal alaga din may nagsarabayan pag-file kan sa indang COC. Sarong linya da pero kanya-kanya man pag-file kan sa indang COC. Kaso iba nagka-airnote na kaso hapon. Kaya ini man si Magalona naghahabol man mo niya na pagkahapon tabi ni Henry sa presenting ini siya pa
sa sana kaya sa laugtag na Comelec office na nag-file ka sa iyang kandidatura para konsyal. Iyan. Okay. May nag-file tabing iba pang kandidato para mayor sa dyan sa Dalaga, Joshua? Tuwang mayor tabi dito Henry ang nag-file ng COC sa bagong agabaga si Mrs. Baldo. And ngunya na pagkahapon alauna eksakto tabi dito Henry nag-abot dito para mag-file kan sa iyang COC si former mayor Dick Perete. Ayun. Talaga ha? Talaga. Para mayor and wala siya in katandem, wala siyang vice mayor pero iwa siya apat na konsyal. I see. Okay. So, na-interview mo ko sa bago ni si Mayor Vic? Na-interview mo? Hello? Na-interview mo si Mayor Vic sa bago? Tabi, bibi. Nabutan mo? Ayan ako digin bantay pag-file na sa bago kay ba niya man sa apat niyang mga konsyal. Isang linyada niyang konsyal na apat? Si duwang re-electionista and duwa na iba pa. Si re-electionist councilor John Nunez, re-electionist councilor Pilomen, and si for councilor si Kapitan Toto Lobiano kan Barangay Maroroy, and si Mr. Manuel Andes. Dahil niya sinabay si Kwan. Pwede ko ta ito. So, Kapitan sa Sagpon. Kaptoy. Si Kaptoy. Dahil, baka siyempre, kanya-kanya man na choice yan, di ba? Kanya-kanya man na choice yan. So, nalawusan si former Mayor Vic Perete na magdalagan bilang alkalde. Anong partido niya? Anong partido? Kunyan, PDP Laban. PDP Laban? Di mga kagrupo niya sa mga PDP Laban sa Albay, kagrupo niya? Di ba? Ang kagrupo kayo nagdepende, siguro pa man ni Kaloy Andes Loria. Ayun, Di, ang gobernador niya si Gobnoel. Ang nag-preskon baga depende, so nag-file si Gobnoel tapos si Loria. May carry bang mga kaalyadong mayor? Saro si former Mayor Perete sa nagpahiling tuman sa press conference. Okay. Ang pasistema niyan tabi dito sa munisipyo Candara. So, iguan na si tuwang mayor and sa pagkabi si alkalde, igwa pa sa namin saro. Si Vice Mayor, Mayor John J. Hausa. As of now deng kalaban si Vice Mayor John J. As of now, one and a half hours bago matapos alas 3:30 nin pagkahapon, deki bang nag-file sa pagkabisa alkalde? Wala pa. Masultil man si Mayor John J, no? Kung din kaso dito, wala talaga mag-abot tigdi sa good alas 5 hapon na ma-file for Vice Mayor. Pangdawang beses na daw wala siya ng kalaban. Iyo, masurte si kuan ano. Kaya nga ni, ako pigiling ko, gari gusto garo 2020, garo next year, maparestro na ako sa Daraga. Sa bagong bayan ka? Tatapos naman ang term niya eh. Kundi magpa-adapt ka kay Roberto. Balance ako si Roberto, na Duran. Si Roberto Duran bala sa ko. Tako baga, ang dati Kongreso Diyos wa sagpon. Naregister ako diyan sa Bagtang. Bagtanggin niyo baga ako. Ganyan niyo kami sa Bagong Bayan. Pwede, ade. Pwede baga. Basta ang saro sa kasarabay ko si Roberto Duran. Daling mo ba dyan si Roberto? Kauron to ka sa bago. Anong sabi ni Roberto? Sabi niya, so makuapo niya. So, ano mo pala ilalaban mo na pala na konsihal. Sorry. So, makuapo niya, si Engineer Montaliana. Yo. Si Piel? Makuapo niya ito? Lolo nga na yung apon. Ang apon siya, Lolo. Nagusabihon mo, ako ni Piel na arong siya kaan.
Kabalo na ko, kano diwata na salbata na kangaya ko. Ano ba yan, Henry? Huwag ka rin nga dyan, Henry? O, sige, be. Ano ito nga tabi dito ita, may bit lang na picture taking. Sige, Rabi. Social Bob. Sinunta ko, pwedeng maagadang ini na pahayag. Pero, wala imidite, last timer na ata imidite, nagawad ko. Iyo. Actually, maray man bagan si Kagawad Bob, di ba? Aha. Oo. Maray man yan. Bako engineer yan? Engineer. Siguro, kay pon sa dara kikitawan na visionary, ano? Iyo. Kung sa dara kisa ng leader na visionary, na madara sa daraga sa progreso, nang ano man na progreso na nangyari sa Legazpi, may pali sa banwang daraga. Someone like you. Good afternoon, Tabi Vice Club. Kita sa DCGD with DP Henry. Ano po sa rason ta, inspirasyon para magdalagan General Rice sa mo itatulong termino? Hello, Sir Henry. Ay, hello. Kagawa, Vice Mayor, maray na hapon po. Hi, good afternoon po. Opo. Ang sagabot man po na magantabay. Yeah. Sa Kuya Tabi Vice na ondra na makahurong kang unya na pagkahapon. Ay, iyo po. Salamat sa oras. Okay. Ikaw ba po ang acting na Vice Mayor ngunyan? Ano po ang naging ano po ta nagkapagdesisyon ka na magdalagan bilang konsyal Giraray Candaraga? Sabi ko nga ni Sir Henry, I still have one term para tapusin ko sa kuyang assignment para bilang sarong councilor. So, kung yaon po yan man lang po yan na posisyon na yan. Iyo mananggad. Iyo mananggad po. Iyo mananggad. Tama man si Kuan. Tama man si Kuan, si Councilor. Tabi dyan sa sinabi niya. Joshua? Naputol si Joshua. Hello, Councilor? Vice? Hi, hello. Hello, Vice. Opo. Maray na hapon tabi. Sige po, Vice. Go ahead po. Yung ani po ito, no? Sabi ko po, may saro pa kitang term para mapadagos po itong assignment para dito sa daraga. Okay? As date, tama man ang may saro ka pang term, buda. Ang mga posisyon na pwedeng dalaganan sa maabot na law, sana kung talagang para sa imo yan, ano? Ay, opo. Opo. Si Say po ang mayor nito tabi, Vice? Actually, may mga po ngunyan na both sides ba po garodoa nang nag-file ng mayor. Yeah, correct. Puro man po barkada. Iyo. Si Mayor, former Mayor Vic Perete, buda so agong po ni Mayor Awin Baldo. Yes po. Oh. Good luck po sa dua. Parehas po maray. Yeah. Ayo. Ano pang mensahe mo sa kapwa mo kandidato tabi sa pagkakonsyal tabi? Well, good luck po sa gabot na nag-file. Siguro bako manini karaw-karaw ng mga piga-filean ta. Iyo baga. Utubunta lang po so mga dapat utubunta para sa banwa. Para bang-tabang na lang po. Hindi po sa Sangguniang Bayan, siguro aramdaman po na dapat dangugunta. Yeah. Dangugunta so mga demands and needs kang sa to yung mga constituents. Opo. Para maging effective, efficient ang samoyang trabaho. Yes. Ayan po, sir. Yes. Good luck tabi kagawad sa say mo garay na pagbalik bilang kagawad. Mabuhay po kamo. Salamat po, Sir Henry. Salamat po. Opo. Joshua? No, yan tabi si Vice Mayor Bobby Magalona nagdalagang Giraray balik bilang konsyal. Inikiyan dito si Vice Mayor Magalona ang saro sa tigmabarabantayan nila na pagkahapon. Nasa ano bagay ni nasa iraram kang liderato pamamayo ni Congressman Elizalde ko. Ay, baka nga yung magtiritigan, mag-file na mayor
Iyong mananggad. Ano? Pwede, di ba? Kuya Bibi, kumpirmado na, balik siya sa pagiging konsyal, di sa munisipyo kan Daraga Albay. Iyo. May kumpa, Diyos wa, ito, may sarong oras pa may 15 minutos. Pwede ka pa mag-abot after Pinkion. Dahil ko sabihin ko, pwede niya pang huguton sa sinubit niya, baguhan niya. Pwede, kung... Pero kumpirmado na tayo dito. Nagluwas na naman ini si Vice Mayor bigay sa laog ka na Comelec Daraga Office. Okay. Okay, tabi di piso. Yan ang ganap like digdi sa Daraga Albay. May duwa ng mayor, tarong vice mayor, and nagkapera ng mga konsyal. Joshua Bino, BCGB. Thank you, Joshua. Sa report, hali po dyan sa loob. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang niya na darakan sobrang pag-inom nila kapag kaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mga tay kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin, mga tugang na natural hali sa herb, yan po mga tugang sarong powerful antioxidant. Nasubok na asin epektibo na marhay sa pagtaon ng proteksyon. Oral daw na sa oral daw po na pag-inom ng Liver Aid, pwede na mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man pang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man ang wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ano man Bicol version kayo ni Chief Ramir na Pearly Shell? May Bicol version ba? Ano man Bicol version kayo ni? Na Pearly Shell? Kabuskayan sa hubasan nangin ang kinang ng idos-idos kung mahiling mo ang puso mo maugma tangon yan ang buskay nagruluwasin na. Araman, anya ng Bicol kang Pearly Shell. Ang shell baga ang Bicol buskay. Uy, nakahiling na ka mo. Di ko aram ngunya na mga panahon rin de los Reyes. Amigo, dyan sa Katanduanes, di ko aram kung may buskay pa. Di ko aram kung igwa pang buskay dyan sa Katanduanes. Ano? Basta, nalagukan sa kanta ni Nora Honor, kabuskayan sa hubasan nang inang kinang nang idos-idos. Yung baga, ikat si Premier, nakailing ka na si Premier kibuskay? Nakailing ka na? Nakailing ka na kibuskay? Si Premier, nakailing ka na? O na-miss mo na? Ako, sa totoo lang. Then ako nakahiling ka, pag ako nagdyan sa dagat, pambira ako makahiling na kibuskay. Di ba? Ayan na, di ko alam kung English kang buskay. Basta tabi ang buskay, saro tabing shell na. Pag nahiling mo talaga, mga tugang, magiulo ka, buda, maugma ka talaga. Dahil nadangon yan ka, sabi ni Ramir, dahil nangayangon yan, kaya ito nga, iyo pa rin kita, Chief Ramir. Ay, ako, iyo pa man, paminsan-minsan. Kagaro talagang dain, Chief Ramir, dahil na talaga, wala na. Erak mo man. Pag nakailing kang buskay, dahil ka basta-basta na magyaran nito, baka masino ka. tapos pag sinantigwar ka, maluwas duman buskay. Ining mga maski si Jerome din yaman adam buskay ko na may araman buskay Jerome. Ang buskay si sa baybayon nagkinang-kinang nag-idos-idos ang mahiling ko
Hello? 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 BP, Yes? ito si Roberto Duran, taga Baskaran yan. Taga Baskaran baga? May taga NBA mga BP hali dyan sa Baskaran. May taga? Player sa NBA. Si Sai? Kevin Duran. Latosan to kayo sa kana. Morano BP. Morano na. Moran na? Moran. Salamat BP. Sige, Uminuranjing. Kabo ang buskay sa baybayon nang inang kinang nang idos-idos kon mahiling mo ang puso mo maugma sa ang buskay man giral. Pero sa totoo lang, kahit to, alam mo, Jing, kahit to sa mo, ang buskay, darakulaon yan. Darakulaon talaga yan. Daman sa mo. Pero ngunyan, yung garo dahil, ang shell baga ngunyan, nagakuha na, adi. Nagakuha na ngunyan ang mga shell. Alright. Orasyon, mga tugang sa mga nag-file kang COC. Orasyon tabi sa mga nakapag-file na kansendang COC na mga kandidato. Mga kandidato sa anuman na posisyon na pinagmamaot nindo, magpuon tabi sa pagkagobernador hanggang sa babang posisyon kami tabi na ugmahon sa indo. Na kamo gustong magserbi sa Banuaan, alagad ang pakiuron mi, dapat po kamo seryoso. Bako na maserbi kamo dahilan sa personal interest nindo, kundi ang pagserbisyo nindo talagang para sa tao. Para sa Banuaan na sigurado, kaya kami na minangayo-ngayo sa indo na kamo tabi na mga nag-file in COC sa mga munisipyo. Sana po ang pagiging mayor nindo seryoso, buda mga tugang de pagdarahon sa ano mga kompromiso ang Banuaan nindo. May mga alkalde kaya na talagang tulturon ang serbisyo, igaman kimedyo may paggawarumbado. Igaman na mga alkalde na mabuo tunonon, igaman mga alkalde na makadyoson, igaman ki alkaldeng mga babairohon, igaman ki mga alkaldeng mga pilyohonon, may mga alkalde man dati mga maniwangon. Habang naghaloy sa pwesto minatabaon, buda mga tugang dati ang harong maluyahon, pero habang naghaloy sa pwesto ang harong gari na bungalo, buda nagiging mansyon. Kamo tabi na nag-file in position sa pagkalkalde sa mga munisipyo, kami tabi minaharang sa indo. Minaarang kami kan sa indong magiging diretso na sana po sa indong putoro darahon mo indong Banuaan nindo sa maray na nagayo. Takon ang pagdara nindo sa maray na putoro kan sa indong Banuaan nindo initabi sa indong isip-isipon ang para nanggad sa tao. Ang mga nagtitios na tao pakigishoy isip man daw nindo na sana mananggad maging magayon ang Banuaan nindo. Ang mga tinampo na mga lubak-lubak pagisiminto haman nindo siring man mga tugang ang mga tao na naghahagad sa inyong nintabang pakiasikasuhan man ang trabaho ninda, buda mga tugang kami naghahagad sa indo. Na kung kamo na sa pwesto, bako man tabi pagkaganid sa poder, kung kamo manggana tabi sa ngapit na panahon pag-abot kang eleksyon 2025. Mga kandidato sa ano man na posisyon, magin lalo na sa pagkakonsyal, buda mga elihidong board member sa tuyang distrito. Pag guminanag ka mo, isipa daw nindo ang resolusyon nindo na dapat talaga para sa Banuaan, bako resolusyon para sa nasa indo. Minagibo ki resolusyon para sa na mga tugang sa mga harababawo na proyekto, dapat tabi magtaga-isip-isip man kamo. Alagad day ko man masabi kung talagang yan ang iabot kang utak nindo, pero tabi ang pag-abot mga tugang sa resolusyon boda ordinansa. Pakasip-isipan na nindo kung paano mga tugang ang kwari sa palibot kan bulkan mayon mapakinabangan kan tao. Ang kwari bagangon yan na panahon gari din na ubos ang mga truck pating darakulaon na minadalagan sa mga konkretong mga tinampo na bagong gibuhon. Alagad ang pagdalagan na iyan, no? Sa kahaluyan ang tinampo minabatak ng gayo dahil ang tabi ang mga truck mga bagabato ng gayo, pati mga tugang ang gapo nakakarga dyan darakulaon na pigdadara sa ibang lugar. Kaya ang ibang mga tao dati ko wara sindangon yan minayamanon dahil sa diskarte sa buhay nin tao. Alagad ay makita din maginibota yan talaga ang sendang tirinabaho. May mga nagyayaman mananggad sa sinabi ng pwesto, kaya tabi mga tugang kami nagkakaigwa tabi din pagngayo-ngayo sa indo. Salamat tabi sa mga election officer na nakabantay ngunyan sa mga opisina ninda kan commission election tabi sa kada lugar as in distrito. Ang mga election officer nan ibabibarabluyan kan uminaging aldaw sa kakahalat kan ma-file na kandidato, pero ngunyan mga tugang panong-pano na dahil ang last hour na naman talaga para sa mga pwesto.
Commission on Election, pinapasalamatan ta sino nagigibo kan trabaho, alagad ang pakihoron misendo. Pag-abot kan eleksyon, pakiriparo man daw tabi nindo ang mga parabakal nin boto, buda mga paratao nin anong mga bagay na pwedeng pampadagga sa tao. Pwede man gayud kamong mag-imbestiga kan vote buying moto proprio. Sering man mga tugang salamatunon tabi sa mga pulis na hanggang sa ngunya nakabantay tabi sa pwedeng maging maray asin pag-ataman kan pasyor din para duman sa mga kandidato. Nan mga kandidato din min magpasaway sering man mga tugang an mga taga-suporta kay ni Boda an senda pong mga alalay na pinming ansa lang nakagaom dahil ang tabi ito napipikon sa mga nagigibo, sa mga nagpapara komentaryo sa sendang mga amo. An mga pulis sa tuyang nilurukyaw, sa tuyang pinapasalamatan ang sendong mga maray nagibo. Salamat nonon tabi mga pulis na nagtatrabaho para mapangatamanan ng pasyo din sa tuyang munisipyo, syudad man o sa probinsya, maging iba pang partikang nasyon na ang kadaklan mga tugang mga Pilipino. Salamaton tabi sa mga tao na mahilig sa buskay dahilan mga tugang tayo ng paborito niya tong gayo. Sabi ni, ano pag-pronounce kay ni Haji Miralles, dakulon ngaya ang buskay. Sige daw. Maduman daw ako. May apunan akong totoo man ang ganayaon duman ang buskay sa pigataramong lugar. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa
kaaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albays. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Sige, balik kita sa alas 4 na palanboy. Alas 4 na. Sandali lang, tamay kachat ako. Ilingon ta. Aha, okay. Hilingon ta daw. Sabi ka nagchat sa kuya. Good afternoon, Henry M. Hilingon. Yan. Sabi ka nagchat sa kuya Jing. Good afternoon, Henry M. Naglakaw-lakaw katabi sa baryada ngo niya na hapon sa Piñaranda pa. Sa Baryada Park. May kairiba ka po. Di talaga kita Jing makagilid. Makatulog Jing adi. Di talaga kita. Uyugon mo muna. Pigit-chat na ako digdi na. Sabi niya, good afternoon, Henry M. Naglakaw-lakaw ka ngo niya na hapon sa Baryada Park. May kairiba ka po.
Saka paano na kita kay ni Chief Premier maka dalaman kita makakuan kay ni dalaman kita kay ni maka paano kita kay ni Chief Premier maka sideline panagdumang kami sa Bicol Food Delights kay classmate. Paano kita kaya ni makahiling kibuskay? Ay, alas 4 na palan. Mapaaram na tabi ako, boy. Good luck tabi sa mga kandidato. Ang mga hilang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga hilang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maugmang atay. Kay puan po nin protection liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule. Mga tugang para sa kasalod asin proteksyon kang atay. Ini po may hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray pong isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Salamat po kan sa indong pagantabay sa programang Pinky on Mo. Saga na kita maistorya kan mga samno sa pagkabuhay nin tao. Thank you, goodbye, mabuhay, I love you all. Kay Henry M. Kamuga boss, ayos. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos.